Gas. Oke. Apa sih ini, Bang? Gimana kesan-kesan menurut Anda acara ini? Sangat luar biasa Mas untuk acara ini, dan untuk ya semoga lah untuk acara ini bisa berkelanjutan di tahun-tahun berikutnya. Yang pertama untuk mempromosikan bahwa sound system punyanya Malang khususnya Malang, lebih khususnya lagi untuk wilayah Kabupaten Malang sendiri bisa lebih dikenal oleh masyarakat lebih luas. Selain itu, tapi ada minusnya sih, mungkin karena terlalu bersama-sama dengan yang lain, jadi kita untuk mengetahui kualitas dari masing-masing sound system yang ada itu kurang di situ. Tapi kalau secara keseluruhan acara ini sangat luar biasa dan baik sekali. Baru pertama kali ini ada di Kabupaten Malang, dan sangat tepat sekali karena lokasinya berada di pusat keramaian yang ada di Kabupaten Malang, yaitu di halaman luar Stadion Kanjuruhan. Itu aja dari saya, terima kasih. Terima kasih. Sampai jumpa di lain kesempatan. MSC bersama pasti nutut ya. Oh, iya. MSC Bersama pasti nutut. Berdua rumit. Masih itu rame. Loh, ini sekali. Oh iya. Iya, pegang langsung. Pegang sendiri biar dekat. Apa ngomong gak ditakoki apa ngurus siaran dhewe iki. Yang bener ae lho. Ya takok ta materi apa? Aha. Oke, ini gelaran hari kedua. Iki film Mas CC. Iki Gimana acara hari pertama kemarin? hari pertama kemarin antusiasme yang datang luar biasa. Jadi kita dibagi 3 segmen, hiburan DJ, sound sama dangdut. Semua rame semua. Itu Mas. Jadi waduh, heboh sudah kemarin. Pasti kalau animo masyarakat kan tinggi. Ya. Sedangkan kalau dari istilahnya vendor sendiri, Vendor juga sudah puas. Itu vendor-vendor banyak yang daftar antrian, dapat DP buat acara ini, dapat ini. Dari tenan-tenan booth penjualan juga alhamdulillah ramai transaksi, banyak transaksi ramai, alhamdulillah. Secara keseluruhan sukses semuanya. oke. Untuk hari kedua ini kontennya apa aja? Nah, karena kemarin terlalu viral, overload, ya kita dapat teguran dari pihak Muspidah dan polisi setempat. Kita ada regulasi, dimampatkan acaranya sama volume dikurangi. Berarti nanti acara selesai agak sore. Selesai jam 9, harus selesai. Jam 9 selesai. Iya. Wah, sayang sekali. Karena terlalu viral. Terlalu viral. Ini anniversary MSC yang keberapa? Yang kedua, ya Kebetulan lokasinya di Malang. Malang. Ya kita kalau MSC kan Malang Raya ya, tidak sebatas kota. Jadi Malang Kota, Malang Kabupaten, termasuk Batu ikut jadi keanggotaan MSC Malang Raya. Malang Raya. Dari peserta sound yang ikut sampai nolak-nolak tuh ya, Mas? Wah, kalau sound kalau kita tidak dibatasi karena keterbatasan venue.
ya mungkin bisa sampai 80 peserta yang ikut. Karena kita mapping pertama plotting area cukupnya cuma 32 son, ya kita batasi itu 32 son. Kalau lebih dari 32, tempatnya nggak ada. Pak Imas sendiri turun sebagai peserta. Alhamdulillah kita berpartisipasi dan kita turut meramaikan acara ini biar sukses. Apa aja yang dibawa? Yang di bawah ini Pak, kebetulan ada di belakang saya ini. Ini spek saya yang kayak gantung RCF HDL6 12 piece per side. Untuk sub memang kita batasi maksimal 12 box. Power lighting biar rame. Kita itu kalau supaya rame ikut seneng gitu aja. Berapa BIM-nya? BIM-nya 4 aja. Kebetulan ada event di tempat lain, jadi ya agak keterbatasan. Soundnya Pak Nyandung. Ya Pak Nyandung. Wih. Bravo MSC, selamat ulang tahun yang kedua. Semoga semakin kesini semakin baik untuk kualitas sound dan SDM-nya. Serta untuk dari aparat dari pemerintahan setempat mensupport kegiatan kita dalam rangka peningkatan SDM di sound system. Terima kasih. Harapannya tahun depan. Harapan tahun depan semua bilang ini harus setiap tahun ada, tapi nanti setelah evaluasi kita tetapkan. Kalau sekarang masih terlalu dini kita simpulkan. Tagline kalau biasanya kalau MSC tagline-nya bersama pasti nutut. Kalau ini event memang dari awal non profit oriented. Jadi ini pasti rugi Mas. Jadi tagline-nya ganti bersama pasti nutup kekurangannya gitu. Selamat ulang tahun buat MSC. Semoga MSC kedepannya semakin rukun. Bersama pasti nuntut. NM Sound System.